Kas on selle sibulaga võimalik siin ellu ka jääda või on midagi muud ka teil veel hobiks või erialaks või tööks? See on vanemate elutöö ja ega selle ellu jäämine, see on nagu põllumehe tegemine ja rõõm. Kui sa midagi ei tee, siis ei tule ka midagi. Et see on selline nagu leib lauale. Jah. Ja olete juba aastaid kasvatanud neid sibuleid? Ema on kasvatanud üle 20 aastat. 22 aastat. Ja kui suur teil see maalapp on, kus need kasvavad? Üks hektar, aga kokku, aga põldu peal ainult on 0,3 hektar. Kas see on nagu siis käsitöö või kasutate ka mingeid? Ei, ainult käsitöö, aga istutamine on käsitsi, rohimine käsitsi, me rohime ainult. Ja siis ainult kasutame sügisel ja kevadel traktori randaalina ja kündiseks. Aga rohimine kõik käsitsi kõblas. Ja. No siis on suvi ilusti sisustatud. Jah, kõblas ja näpud ja tahe ja vaim. No edu teile!